Kristo naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero ya Baibuli. Biyake gima umwanzi umurigeli abegeta seni Kiandizi TV ne mambingi yanaende tokumira na asomoro bilyo wensa kiabono mambia kerenya saya twancheire tobere tokoboka biyana bayigo korirora ritukeliga. Good morning umwanzi umurigeli yanga yokobwati umurobili wensa kiakorwa kwabere gokoboka mete ngambaro robono bagendete kwerobelia asogosoike bago kiabo magega yo gotimoka lakini babwate weekend ntambe ko ritko ya Friday mpaka ritko rigoro ngeine weekend kegera ngaritko rigoro ngolya renge holiday ya bene asaba Islamu bare gochangira ritko ya El Udfar ase bare gochangira ritko Abraham abete kagwanchira na kurwa umwana yeke ngwanso ase korende nyasaye bete kagwesona nigati na boigo kuba ngondi umwanchumuri yango kwariga ni bene back to work bali mwabete mugoti moko yisanire wanegani metinga ngwagendrete gwikarakari ase okwirenera ebibago beinomba robarenge night shift abotukubwake bakora imbere mu ngatenga bono mambya nali babere bagwikirana ase chinyomba cyabo ande bero berete ase na barabo ogoti muka kulende barolirenga nere buya barabike geta seni Kiandizi bono mambya erinde baramanyanga nare yabete kago korekana kurwali tukuligore kartobe togotigana bene goika mambya yabono iga kundo mwanchi murigelia abunere tukeri gari ya Jumanne nigo togukwariga ni bene karachechi tariki 15 na isato tenyo gatano narimo umwaka bwekiri bubere 2024 nindo chingani go mutenyo gendeta kuminyoka kegima obere ko wakanse kegima askorindo mwanchi muririra nabo komanyanga ngaigwa sangete holiday yabo ritkori igoro onya ekwarenge kebago nabo komanyanga nchini kebago narenga onya kwarenge gosanga nabana bago nyomba nabo gotomanyanga nche nyomba nabere tonyo gwachete isiko gachikwego kya sanga na into asomoro biliga wensa kya bono mambekero mwanchi muri yelengo konyerenga aseri tokeriga rya Jumanne anigo tubwate chintunda isato asomoro bili wensa kya ekerentunde yentangani togosanga naye yemase yemotwa kwana naye agwatura gositwa kwali bagari abene gosanga nabami no koganiria abami no litukoligia abo igoto batogokumanya nare yabereka gokorekana akorwa asorogongorwa gusi oiga sentunda ya kabere nigo tokumurikira magazeti gazeti ya Daily Nation abo iga nsemeri ya The Standard asentunda ya gatatu nigo tokumurikira amangana arengete obo chenu ekero litkolia rero tubwata bagene ase studio abagendete kwerobelia bosi wokumanya abantu igoro iyoboroire bwa sikosele inyora ngari tukoria ankyo nelitko linene lioko inyoria abantu igoro yoboreire bwa sikosele ekero mwancho murigerera atokorigerera litukelio nigo tokumanya abantu nga ngi yakore tobore robo metembaro roko nyaranga kero banyoliro buriro bwigabwa sikosele nkonenge tobare ase binyoro akero mwanchi murigerera ritkoria ankya otoko semye benenga nketambukero kikeri obwenete koimukia ekero kwabeire gokorora umuntu bwate oboroiro obukondo mwanchi murigerera rero gekoraga ense ya monenusu ndochikoba togosanganere Dr. Deborah Omedo oyore pediatric ase ensemeri ya hematologist na boigo ore oncologist na boigo ntigosanganere Ombasa Phyllis oyore sikosel warrior Omanchumuri yerere yage goika ense ya monenusu Ombasa Phyllis nere nachikoba kago tumanyanga ngakia betega kububuriro bubwa sikosel metenga teriko baraisi noburiro bokongo sana ekero bwabeire bogoswa asomubere kondo manchumuri yerere na ntobe togosemyanga ngakeke ogwetanga korwa sokonyoro buriro bo osenga kiora beko gosira amate yago erisko gari eli yabeire gekonyora oburiro bwo manchumuri yerere ayongati yali torabe tokumurikira
asumurubiro bwensa kiabono mambia kerolire litkoria Tuesday chinga kito kumurikira mangana arengete obo chenu Baigo mwanchi umurigereria antobeto gusanga naye amange ntokomanye siasa cha Rugongo rwagusi ntokomanye siasa cha Kenya atokomanye ali abereka gwateka ase chinsemo asanga na into asumurubiri wensa kiabono mambia gwetera ase namba yeseme ya 0792192834 pini location yago turabantu babere batatu bwango boka imeandizi TV murubiri nensakia so asensemeria Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Korenderia tariana Kerubo Frida, norio kwanekia na chibicha, nerio giria gukira sole asenchira ya bene, nere Nyanchama Abigail. Omanchi murigereria tiango toramulikira kebungo kelitko liarero ketukumurikira egitabu gya Isaya ibere ogosoma kwaye 14 kebungo kegotatebia nga okorigereria kubo mwenu bwa mwanyabantu ngoirani gwense na obwenu bwabo mbokeigwe na aseri tukerio omonene bwika na imukiriligwe igoro tiganyirore Isaya ibere ogosoma kwaye 14 okorigereria kubo mwenu bwa mwanyabantu ngoirani gwense na oboene nubwabo mbo murekerwe igoro aseri tukerio omonene bwika na imukiriligwe igoro kara kebungo kyo tutebya nga obo mwenu bwa mwanyabantu mbobe bokoire ni gwanse timetinga asomenyete nga kikwararira abantu mbarara by the way baraba mwenu kegima otamonyegeri omuntainenete ekegera maitinga kende ngeyo orabe gokomokorera korindi kebungo kyo tutebya obo mwenu bwa mwanyabantu mbobe bokoire ni gwanse ase korende obonene bwa Nyasaye bobe bokwimukiriligwa igoro ase litukelio ekerarabe gakoirania oboruti bwaye kinege bungo akego tusegeta ase emambia ya bono igakondo mwanchi murigeria ekertogosanga amangana ase emambia ya bono igagendera gotobwati atomanyinga yokobwati omurubiri bwensake akorwa ekertokurigeria nga ritukerigaria Jumaine mwanchi murigeria inyora nga niritukoria bene asotabe gokonyora obokoreri ase bigambero ekegera nga nigo mona chibi na monene madakome abetega kurugo chika nga ritukeriga mbabe bakorera nyagosira omona chibi nakorwa ase kigambero keligia Makadara igori tukeriga kerora atwara muchandonde bwensi asogwekera nase bigambere byonsi nigo kyabete gukurugo gochikanga ebigambere byo bibe bigosiekwa nabo gokorende nga kubwatikana no gosiro ko mona chibi nakorwa ase kigambero keligia Makadaro yobeteka korasano munyanyimbo amabegega yuko na cha ekikyaringito murugyoye anigo nabo igo gati abana chebina go saba gwatanikorwa sebyombe ibitene tabana chebina babete bagwesoke bene nabo igo kwene kyanga hoika bakore okurubikana go chaka chitariki 19 oika chitariki 24 asibaganiringa eserikali go ikebege gukora amaunchirelio anene asokwene kinga oborendi bwabana chebina nkwene kigwa bole kero bararinga amagima abo ni gabere gakogosererwa Hasibane kiringa abono nga abanyanyimbo mbali guchikosoa ase bigambero babwate chibondoki cyabo alesinga andese guchika kobe gukorwego na ndo muntu yabe gakweyenwa nga andare buya ase ogotwara ebunduki yo ekegera barolinga bachikuruko nacho bagenda kuruko nacho ko ni gamagima abo arabe ase akongo asabate biringa nigo bakorubikana samatuka yu atatu asikorende nga mbari limited na babago extend amatuka yu asikorende nga goika eserikali yabeire yekorigeria amagani yabo kono mwanchi murigeria mashabiki itonsipi kurase county ya Kisii county ya Nyamira nigo tokobarigani bene chi county chonsi emerongene na isano na ibiri korwa sense ya Kenya tusongo miyo murubili bwensa kiabono mambia elinde tobetogosanga nainwe asobwamo asechinse kiri kya Michael ntoriko bayeba nainwe akorasanga ngo naintwe
maitega ali bono chinsemo chiri mbono igabo koira hani mete mugendete kwirubiria mbono mwabiri mukubwatuka ebibago bino kulinde koraya songa se ensemeri yemitandao manyango nganga yense ya Kenya yabeire kego ikira askore ndo mwanchi muri yatoroche ngaga gasense ya Kenya engana yo mswada bwechibesa nigendete koreta liberera mono asense ya Kenya achinga kiri tkoria rero omuswada yorabe gokubekwa bosi bwebunge abagekilingoli gwa kigima na boigo kumurikerwanga no chigweta gosto guchikoba kogweta no beko gategererwa amaganga yaba Kenya bange kurwa ebirengereri byabo atenga kuroma tukaya maiga nigaba Kenya bange babiri bagukwanira amange kubwatikana ni budget yabetekya kwa somwa na boigo finance bill yigane robono igo chiko ene kyanga budget ile yabereke gwikirana asekorinde nga ebintu mbiroro byabere bikomurikerwa asokomentekana kwebango kikora chikoba gekwiranga obugima bwa Kenya koba ase akongona kekonyanga aba Kenya abange ababeire bagwesoke nabo igokweneka nga nigo omusado yiga bwechibesa bumwaka bwechiri bubere 2024 no mwaka bwechiri bubere 2025 orabe koko kunya obugima asama tukabose ntekana nababire bakomurikiranga umwana ncho kawaida obere gakogora mugati ase haligolirie nsekegima igogo chikobeka ebanga sensemo yo mugati nigera chikobage koenekia obokongo banena ase common mwananchi asogosinyo kugura umugati oli kati ebintu binde babere bakomurekeranga mone bango asensemeri ye Kigali iyo yabereke gukinirwa sekerengo keibere nukta isano igoro yemyasa abantu banyene Kigali bwene tagwakana kiga babagene tagwakanira Kigali cyo ase umwaka mugima kerengo ngerero y'ikibesa kyagerege kubekwa ase korendo mwanchi umurigererano nyana secretary yo wacheno hani gotoro cha sensemeri ya budget ase chinsemo chiri cha maternity kubatikana numero bilimu ya OSHIF anige budget yabete igekona cha achishiringi korwa chibilioni nya goika billion billion ibere ekige kwereranga abasubati bali bakoibora hamba chikoba bakonyora omuchando kigima anene ase ogwakanera obokoreri bwabo igomwanchi muri rasangana into karunge kerengeri kyagonga kobwatikana ne finance bill yiga ayekerengereri kyago nkerekeke akarutwaranga omo Kenya naro by the way obaga korosi WhatsApp group yemo akabaga koliye chinamba cyababunge cyonsipe akababeka agali kerari ko address akatenga nima etinga mu maitengi kerega igega ntoto gukwanere kenene ni finance bill ene kenga mobere mu gwaka isiko finance bill by the aba Kenyan side so funny na ndenga bakaba ko eneke nga chinambe chikwansanga kwa rachire bakora tumaga shiringi abara eneke nga litarire mpesa nga ngokorarire na liye elyo gosinelyo mubungo ne staliriro lyo nambe inere yagokora akulinde ayo naragende takonekirwa asensemeri finance bill mwanchi murire ntapeta gukubwatere maseyemo rinde tokomanye ko rasebunge nene ningi kyaberige ko eneka akero muswado yo orabe kubekwa bosi bwebunge tosoe asensemo ya siasa chikiama kya UDA nimetenga liberera ndigendete kwenekigwa ase kyama kiliano nyama gegayo muraibense gochana boigo gosoke tenene na kwenekya ngaya ntu ntokanetie obomo ase kyame kegana nde ntoigwana ineno mokonyi bo muraibense ase korende tobere tukumurikira nga omokonyi bo muraibense obereka gokora kitara cyaye emeronge tato gwika asorgongororwa Mount Kenya ase kiringa kyaye nekianganigo kirekorenta abantu amo asorgongorolia kurenda bange nigo babere bakomochya umukonyi b'umurayibwense Rigathi Gachagua senkwana yaye one man one vote one shilling eyo aberega kwenekia ngani gerabege korenta uwatananika agaiga ase ense ya Kenya asikorendera nekiringanigo abantu bali abange babwenete konyora kibesa kinyinge ekyo kirabe kikobakonya asogwikirania obokoreri bwabo kolende siasa mbaroro babiri bakomochya omurayibwense
ase ugotabeka inyumba yaye amo tobiri tokora no nyanga serikali yabeteke gosira omurabi kyamagia ODM Raila Odinga ase okochikurwanirira ekirugu kyobonyakirego ase chinse chobomo bwa Africa atwararenga nigo Amerika gotuguterare ogosirwa korwa ase serikali yo nabo igoberega kubwaterana na Rigathi Gachagua ase omurubiri yasabeteka kwanekanga ekina kikerenga kyarenge kemo kyabo sensemeri ya BBI torende twararenga hegati y'ababunge korwa sensemeri ya UDA abare anya mono no moraiwense Dr. William Ruto mbagendete ko monchemo konyoye nabo igo kumurikira chimbwa cyaye kyagarangani ko bayene kirenga taliko bievu buno montole deputy president igo manchimurira ayongati yali agendete ko henekigwa asensemeri ya siasa boigo asensemeri ya borokigwa Kiombe gya TSC na kerekengi gendete gotwara riberera mono amagayo kubuta aboro kigwa ababete bakorubika na chinga kibabete bagwanchirana nga bakwiranira obokoreri bwabo anonyana boy budget yabetege kubikwa sokone kinga aborkyo ba junior secondary school babeire ba comment asikorendo muchando monene ogendete kwandiki wasichi school anechibesa chitaraba chikubwa to kwagucha ase chi school echilinde gwikirania obokoreri tobiri tokoranga nigo abaibuli abange babere bakwimurungani akobwatikana ngani go bona aborke bakale kuri ya chinjira chingao cyo kwene cyanga babere bago facilitate chiskuru echo anenesi babere bago introduce omorobelio remedial wase preps chiri chamambe na boigo chamargo beche chikoireranga abaibuli babagwa kana chibesa lakini rende gendo kyoko cyane ngatobe tokoranga abaibu abana ababere bagwaseligwa ngabaende bachikuya chibese icho ayongati yali agendeta kwene kigwo mwanchu murigereria ase sector yechisemi korende nakoboria nga kerengereri kyago nkerekeke kubwatikana ne finance bill ase omwaka wechiri ubere 2024 akondo mwanchu murigereria gentonkira rantete turamurikira emambya yabono iga tutarachiko aso kumurikira ali agendeta kwene kigwa asorgongorwa gusim tobe tokoranga nonya kero kuyika chingende sikogali mwanchu murigereria ngora achorole chingende chiri kwabeka chiri chimbe chiri cyabongiru watikara na chiri chingiya nasekyo gochorera chingende nkyo tago chiburukanire cyonse kwaba gukuyika kora tulisiko gali kero gochora chingende chiri okobasokina kwarigereria nga ejeiga nchikobeka mbekeke bwateligina monta akoliga kwemurungane umetoso isako tereri onyolenga ligena lindia swali lyoko lichingende chiri oje gotakuno igunga neligena kuwata kun ayo rabasa kuigubu besana go kerenga kyane mambe yabono iga nabantu bali momenyete na barabo nere bujya obachore buna chingende chiri by the way style lyoko chara chingende nabantu bali mo associate na barabo nere bujya na barabo obachonjore enchirenga buneli kegeranga abantu mbarororo they don't deserve you in their lives obwenertenga onyo muntu tariko add value asobogima bwago mutugute isiko buna chingende chiri chimbe masuki ensemo buna ligi na liriri atokire ase chingende chiri kyagaranga he or she is in the wrong place einere segeto yane bono mambe ekero gotara nabantu tara n'abantu barabe bagonchuriria obugima bwabo tara n'abantu abo barabe bakogokonya tari ngekero bwato muchando nari konyaranga kero umuntu agosika magega tara n'abantu nonye nase contact list yago ya phone book yago so agali abantu barororo by the way charity ya phone book bosa mutanya gukwana na barabo by the maybe moment asigete muga exchange contacts but in the real sense kirali tuko kendenge omwanya gukwana rosi abantu bonabwa sobugima bwago nere bujya ayo mwanchu murigereria ondigereteke mambi kyabono iga otale n'abantu benyencho abantu rakirisimire ronga nyagitalinde baminyoke bagocha tali umuntu nga kumarangiringa na atwariro mo cyane geto cyakanerenga oskamagega gosoko limelie simi gosoko na cyagwa tenga niko kwa meeting na kupigira lakini tago chiko gwakera abantu bonabo ntobaganite yasobugima boito igwa kero ko chora nonya nabasani bali bago gutara na barabo chora abantu bago add value asobugima bwago inere segeto yane asemambya yaboneka kondo mwanchi muri area
tiga ngumurikire aliagendete gukorekana soro gongorwa gusi mambia ya bono iga ekertoro chenga litkore igoro ase kinyorokeri gya sombogo kike gotoka ase wodi ya sensi ebunge ne yekitutu cha Chenod babete bagukunyirwa egesima ense yo boraibwa yo mu Women Rep County ya Kisii Doris Aburi asokore mwagwe gesimekyo kwa enekirungani nchire yemo yogo siria omochando wa mache abarai babete bagwikira na sense meyo agati yabo omubunge okitutu cha Chenod Japheth Nyakundi hasebo igotoro chabetega komochia omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua asogosira omuroberi o one man one vote one shilling asane gitinganigo orabe gukubagana aba Kenya Murikecho daipona sanya na ikiranita chinsemecho na bigo gutwariganiria aya kubwatia Nigo bomogoko munene asaba menyi bekinyiru gya sombogo iki gutoke meye wodi ya sensi meye bunge ya kitutu cha Chenod Ajaigama igayo konyora igesima kia mache chinsemecho Kura sabisi yo mu Women Rep County ya Kisii Doris Aburi wakuwatirana ne kiumbe kianga. So kama mama county nikitembea na hurumia hawa wa mama sana mpaka kuna shule watoto wanaenda kuleta maji. So tunaanza kufundisha mambo ya kufanya water storage. Juu hizi borehole tunaweka water tower, tunazipea mpaka solar. Watu wanapata maji 24 hours. Kitu ile yezi hatutaki ikose kwa nyumba zetu ni maji. Vile tunapata hewa. Omubunge bworogongorwe Mheshimiwa Japheth Nyakundi oyiboigo bagawikirana asomo yegoywe niga moto gya mu Women Rep County ya Kisii asoko gendera kolema ebisima ebibyekire bitano na bibere imeye county ya Kisii. Dawa ya deni ni kufanya nini? Ndio kwa maana tuko hapa na tunataka kumshukuru mama county kwa sababu ile pesa yake kidogo ya ngafu ameweza kuchimba maji maeneo yote ya Kisii County. Na leo pia tunamshukuru kwa sababu ametuletea hizi wheelchair hapa, wale walemavu pia hao waweze kujihisi na kujisikia ya kwamba pia hao wanaweza kusonga kikamilifu na kwa haraka wakitumia hizi baiskeli wako nazo siku ya leo. Ya muhimu tena ningetaka kushukuru mama county ni kwa sababu ya ile sanitary towels. Chinga kecho omweshimiwa Donya nigate banga iganga ya yenene gochia asamagenderero noko enekianga onyari gwikirane chiri alierete abananchi. Mimi na champion watoto wa mama wapate maji, wa mama wapate stima. Kama hapa tuko kitutu cha Chenod, ninaona kazi ya stima inaendelea. Wa mama wanafaa pia wapate stima. Barabara zikuwe mzuri. Wa mama wapate afya. Hospitali wa mama wapate dawa na wapate wale watu wanawatibu ambao ni ma-expert. Sio ile mtu anaenda hospitali, anadungwa sindano, anaambiwa umedungwa na dawa mbaya ndio imefanya mtu amefanya nini amekufa. Komenta na yue umubunge Japheth Nyakundi niga momocho mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua asogote banga muno mugusi ndorigo chigwantirana omuroberi one man one shilling. Ningetaka kumuunga ndugu yangu Charles ile maneno amesema ya one man one vote one shilling. Sisi kama wa Kisii hiyo maneno ya one man one vote one shilling sisi hatuko. Kwa sababu tunataka maendeleo ipelekwe katika sehemu zote za nchi yetu ya Kenya. Nonyana boni ga mubolia gotika gusege tobogesaku na kwenekenga amagenderera ikerera abananchi buna babete bakolie chira chinga kiche kampeni. Yeye ndiye chairman wa IBEC mahali maneno ya pesa inazungumziwa. Yeye wacha aende akae pale apange hiyo maneno ya pesa, kwa sababu akirudi kwa wananchi na is a senior politician inamaanisha ameshindwa na kazi. Si ndio? Wewe huwezi pewa uongozi na wewe ndio namba 2 katika serikali ya Kenya na unashindwa kusolve that issue of division of revenue ama maneno ya CRA ama vile pesa itagawa. Ya mwisho kabisa mimi nataka kumwambia kama yeye amechoka na serikali ya William Ruto, wacha ajiuzulu, awache watu wengine waendelee na kazi. Inko ripoterega seni kia onambe ya moho kia Ndizi TV kuruke nyoro kia sombogo ikutuka imeye wadi ya sensi ebunge ya kitutu cha Chenod litari anayenkuru kwa Dipon
asanya Uya kigima abu na barai kura sorgongo rogusi bakoragwa na Mama County Doris Aburi oyo okoenekianga omo chando bwa machi turiguchikoenekigwa sorgongo rogusi anene tobe tokoranga obere kagukunya ebisima se chinsemo anena silitkuligora beteka gwikira na se kenyorogia sombogo na boigogo chakyo morobele yobogo kunya ebisima nonya na bosi asa chorogongo se siasa cha Kenya nchebete chikobua tanse anene asomo bunge Japhet Nyakundi akomochomo konyubo morai bwense ase ogosinywa kubagana resources gochia ase chinsemo yina betaga gokorekana abori tukore igoro mwancho murigerere atumurikere ase semende kerito kwende masemo gwika ase wodeli ya Gesusu Asomo MCA we ward yo Anthony Keragungundi kubwatirana n'abagambi b'enseme yo babete bakwaligania barasenene anene kumanyanga ninki omochando abamenyi b'enseme yo bagweteragati abali babete bakumurikiranga mono kubora gwesima no nyamagaga ye transformer korosigwa ase chinseme cyo asbabere bakwenekanga nigo bonchirelia bwabere bokoratera ekero baganirie tambukiro koimokigwa asikolende bakomochia kampuni elia ya Kenya Power ase ogotainekia ose asogotaikira na ase baraseyo erinde gotegerera amaganio y'abamenyi b'enseme yo muri kito Mildred Momanyi na ikirentasi enseme cyo nabago gotwaliganiria ayakobwatia Ritko lya lero nigo omu MCA we wadi ya Gesusu Anthony Ngundi harigania ebarasa iligokwanira okubora gwesitima ase mitinye tatobono ase kinyoro kya Gesusu imeye bunge ya Nyalibali Masaba ya lero aigase chiro ya Gesusu twabwate barasa yogokwanira igoro ya mangana yesitima abamenyi ba center ito ya Gesusu na bali bale sko ya center baberire mitiyenyi ange tato batabuati stima naende nonye biashara na kende yonse keligeta kirestima yatenenire aseme tienye tato amalalamisha abera mange batorerere ntubuna barayi tubakonye tonyo restima nga yairandire guchase bale elinde bagende ne biashara byabo twasemaniriga twamanyira sobokungubole ono twaibona ndringa togende to sikamangana Kenya Power nechi program cyabo ko bakira babe Kristima bantu mbago so naende gero Kristima yakire bachi kubeka chisengenge yagera naende transformer yasaleka yatuira naende mitinye bere ngo enda gosora Kenya Power itobekira umuriro tuibona tena Kenya Power transformer ngore twere otwara turomuriro naende ntoche tutware chibarasa chinyinge igoro ya mangana nigo banyora amaigelio kurwa service ya Kenya Power no nyaringe asegekegeke sebono abananchi baigwana nabuna bache kulenda estimano nyana bonigo omugambi agikeire abasai bali bagucha bachaka korosi estima enga kiyachire gotiga pi ekiagera nigo ekoirera transformer kujya abantu baito nali ko basabana kolengana no manyitwa irukurwa Kenya Power ebagotebanga transformer chiri etogoja twatigera abana baita bataregera buya bali bagoike sukuru basoma ase polytechnic ande bamakoirana transformer bona barro muriro chireiga obo manyimboro bwaba injine babwatengekere transformer yeigure asomo chando lige kweli yoka yabutolegendo gekorokunye fuse wana ababaito bakururo sana bagoja bairanie kwerende barete gicanga gia sengenge bagetingororo ryoka ono rende yabetere ngalero tigatokore barasa turangiria abantu baito tobasemia egati y'abanyakinyoro abakirana nigo bakira omo MCA wenseme yombya asokwimukya egetambukiro kurotota estime yobono yainanirie ebyasara magigana sebalia eira yogo cha kulenda estima ngani ngari bageri ekoira muri abantu baito ngambi yamano asengenjo bateranira monento na kole barasa yeli tukoli arera asokoranga bali estima ko ntubuna wakaji bale zuzu ntole tayare kubwaterana na Kenya Power na tutorengo muri uchire gakirende na inde barase ya chikiru ko ya chikiru abantu baminto kamoranche au mara gweli ogeriga moje mwensipi Kenya Power muna yate biringanige
igo togokore barasa tobekana toena na mang'ana toena na machiko Kenya Power emane kubekwa musike Kenya Power na musiko muriro uyu gekarura abekwe umugambi wa nsemiyo nigo boigo arwa gukura ugotindi guchase musayonde bwensi uratoke kagumenta egechangase transformer ngana chie kwimokeriwa egetambukiro egetindi ndetobae ogotiana kuriga abana bali baito bakali gocha banya kurina gochio umuriro igoro batarikire na Kenya Power bono nduri gochiko bachingaki chio gokoria mekoni iyo oye togo chikoira egetambukira kanena yo muibo lionde bwese oranyora umwana oyo le transformer to kumuirere egetambukiro nandi tochaka gwaka chisiminga gaki abagambi nkonyo umwana ono bwati reporter ya egetaseni kya Ndizi TV korwa ebunge nyali bali Masabe County ya Kisii eletaliane Mildred Momanyi. Okay, kine gitambukire kia barai kurwa sorogongo rulira rwa Gisusu aba baenegetie ngankubeka bali evarasa ase ogotegerera amaganyo y'abamenyi bensemeyo anene kerenge kenene gosomo chando monene tobere tokoene kiase chinseme cyo no kubura westima ekero mwanchi muri yatumetinga estima ne yenge nchoke gima ase ogokora gosaso goikirania amangana anene ekero tumetinga no nyana aboroke gwa na aboroke bali bagwikira na sichiskuru estimanero bagutumika ilinde kwa nikianga nkonyora bali chiseme kero konyora nga estimata iyo anonye na masoma aliye yekemambia takonyara ko baka gwikirana na ndekero bwa muramurire marogoba akonyora nga musunte obeire gokobana biga sensemelinde estima Wanyorulenga ekero ubora buborororo no nyaba ibi bali bagokora ubusale butwongora egwasabara actually na boigo kerto kuligelia nga asichireli ya Gisusu yabage kuigurwa bwango iga kerestimero na beko bakonya ababe bagokora obonchireli ya bwabo anonyekero bweiriro metembaroro bakurwa emirimo ekero bweirire igomba bwene tabaminyoke asichireli banyore no ne chingini chamarago barakine konyara kerestimete yo anige kubitereli nga bonchireli babago sika kendabu elinde baye bagwikirana ase chinyomba cyabo kendabu bakobwangana bo baraende abomirene nabantu babaurakanibo kalikabo babeire abakosangirire gose bakone litkoligi makase korende torero mo MC korase wodi yobereka gweso kebere nabago gosanga nabamenyi benseme yase korende getambukira kirachiko bage koimo kigwa sensemeri ya Kenya Power nabago kwane kyanga estima ngochire koirana butambe ekato kumurikira mangana alingete ase sector iyo basombi nibigo abarayikorwa ase sector iyo abakoragwa no mutenene munene w'icyumbe gya matatu owners association Kikombo abere bagwesoke bene nabo igo ogukwanira guseko wakera omorai wensembiye mono asobo koreri bwaye anene ase ogokeani ali igurire amaguta ase korende babere bakomomoche ase ogoke yali iguriye kiriyo ogokekigima kubwa chinga kichiri akomenta boigo nigo bamochire abarundi abekigali kiricho kubugura imizigo anene kicyabere kikororokana gutwara emibasokano y'ekipara asege korokya bwango igakya bage kwene kigwa obugatagati bw'omochi obosongo asebabolire abantare bakuba maiso nabo igo kugania kigali ekyo nkiba kigwetigwa emeyomochi obosongo nonyarabo nigo babolire ababunge wakera ekura omuswada bw'ekibesa ase okoyetuguta isiko muri Kicho Kerubo Juli na Mange. Baraiba matatu imeyo muchobosongo bakorono munyakerogo matatu Owners Association Eric Kombo nigo baisokiri na gwakiro murai wenso moske William Ruto bunam yamono asege tambokero gyogo keiri goriri amafuta ye petrol asechi shiringi sato korende nigo bako momocha sogo keikorogo ke kubwa ekero gyo komenta naende amaguta na gwete ne shiringi sato ndotenge government mbuyego toira asensemo ya maguta agendera kona ko chiringi ibere isato na intu entorengerera tinga asenara goja goika na intu to relieve abasafiri ese mangana ya fare maguta ise ko goika about 100 shillings na intu na boto ko yeria fare kibes kitalinge so ntoganyete egento gekoro kwa amafuta igamenta tukibesa kinyinge lakini bona tokonya kongo ino bayorie siringi ibere chisiringi sato tigabonye ba komenta amafuta by 20 by 50 nekero bakuyuri tigaba yuri by 50 egere nenture ino na bana inji tota abanyanyanse kera bagosoase kigali
bono bantu mbaye bakorina gari abantu igo boboete emetoriro bakomonyokia eserikali tige balance y'abananchi ko bakwenda bamaete na serikali bagwakira chikura basoka nekene ng'a eserikali neye gotokonya tari yeguchigotoita ababeberu nabo bare gotoita boigo nigo bamochiria bantera babechigari chemezigo aso comment kana kwime basikano yepara mune yabetanga no mubogani choma lounge asabasabire chigari echo nchigwete tauni gatikorende chatumie bypass erioko kei emebasikano accident nere mwaro je yabete Waumini Plaza asakoro kunga choma lodge accident area tware go saba county government yaito ya Kisii na waskari wa traffic chigari chinene chi direct kuchiete bypass chitige goeta kati ye town cause kati ye town y'abantu nabange bakobororo chinyombe chiramo amo congestion ne nyingere town traffic nene ko be town so chiwante ko direct ku chiete bypass especially buna jiri ko ande jiro jimate daraja ojiwende goete bypass kore kurende chitige goete town takana no muswado finance bill oyokagire kobeko bosebwe bunge ankyo nigo bayogikeire kegimana kuboria babunge borogongo rwa Gusii ko yotuguterare asobogima bwarorokanire gokonga finance bill abantu buna ntubantu bamatatu finance bill toko yepinga totally naende twatebirie aba MP baito ba korukisi Kisii na Nyamira tafadhali we are watching you tutete kororanga imoko makimoko tobeke se finance bill ye ndotage timo sigo beiro monene ndotage tikabisa finance bill ye yo igo tigaba MP baito babe side ya bananchi nalitora agenderere biashara tafadhali bono korengana ne financial period yendoche egochigoetigwa oikenya ari gutunyanyasa ntubona abananchi ekiagera karo kurigereria economy yito ya Kenya encherere nenjire chi tax chiachakire komentwa gotoroji ngatuiranira bokoroni buri twarwanire tukare borusi ku Kenya na butagete gocha na babunga abonye bagochikogetia riroritiga babere Nairobi babere mbacha gocha seitoga babere Nairobi pinto barra gocha chinse nanya nabo nigo barorire buna buya bananchi kurwe birengerero byabo asogwa kekura emeswada buneyo erio ababunge bataranyeti korigere rikwane ngoringe genteke getara itigwa kebe kiebe ya bananchi ngakira nigwe geti abananchi bagiyakire kura kemanya kwanda saba bunga bage goripota Getaseni Kendizi TV Eritarian Julie Kerubo. Okay, bine birengerelio byababwatani korwa sekteria ya matatu anena sebagendete kurera serikali koenekyanga kero bakuyelera iguriria magutango yelia bale asechibesa chibwenerete bunenga kielia bakomente kero bagendete koenekyanga ninga bakenya bange bagendete gochandika skolende goikira bono iga batarikuri na kigali ekyageranga ningo baminyokanitie no bogima boigo babere bakokwanira igoro yensemeri finance bill babere bakubolia babunge koenekya ngango ya kabale isiko ekegeranga nigo yaberege korokana nga omuswado yegabwe chibesa nigo rachikobago koenekya ngobogimango kongabole ase amatuko abosio kodo mwanchi murigeria nganchira sentunde ntangani toikerega tosoe ase ensema ya kabere ye studio tosiomia ase chiduka keigo tokoirana nimbengo gwetia asa magazeti eli tukuliarera keronda bengo gwetera se gazeti ya Daily Nation na boigo ase gazeti ya The Standard igo toskato nyegera kwirana nda sege kekekero bosio elinde tobeto gosanga amange Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Jona ndegane agronomist na chetali Jaton University la college degree asogori so agronomia Bachelor of Science in Agriculture when I graduated back in 2021 now I'm a qualified agronomist trained as a crop production
na part of animal production. Bono gaiga diuk. Yes. Karo tutenire mugondo gaiga ndoche ebimeri ebinge. Gaiga se tutenire mutuboito nindoche ti carrot. Yes. Tutebya management ya energy ya ase elinye kwa mekeiga. Carrot igende gitangani is a root crop. Togo yesimeka gwetera seeds. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe getasini kia Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana Chingekero chomogusi. Nyangweso ni ngenda tingokora. Nyangweso na koire ritime. Kora nyore ngabi. Oretera abantu simanya gitinge tuabeta. Wanjireyo. Nanjire. Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba. Echineci ngekero chomogusi. Tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo no boli ole na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe twande chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona okwererega obunobukano obukano mbwa gatumekire engagi nyami cyareko yagiye baba jaji etimoni jo magazine beni na igule beni morogoba maukuru nsara maya patina bagubuleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne mucha mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye asegati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitamabaga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV.
Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balia gusina beire ngo batebya nga oburimi nobonda nabo igo oburimi nesiro na beire ngo gotalia imeyaliro balia gusitomera n'abalimi aho asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri aho gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense munene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara ko bagokora oburimi nabo gotwara ikigingege sinini kulinde okoro oburimi bosomete nande nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enotisano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asempeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchu omurigereria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV omwansu bw'omugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi Nande gane agronomist na cheta Jaton University la kole degree asobole so bagonga Bachelor of Science in Agriculture so I graduated back in 2021. Now I'm a qualified agronomist trained as a crop production na part of animal production. Pono kaiga diok. Yes. Karo tutere mugondo kaiga ndoche ebimeli evinge. Kaiga se tutere mutu boito nindoche ti carrot. Yes. Tutabya management ya enerie ya ase elinye kwa mekeiga. Carrot ngende tangani is a root crop. Togo yesimeka wetera seeds. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
ya kigima umwanti omurigeria mega yogosiumia ase chiduka na ndengo kwa aligani bene elinde tobeto gosanga asobwamo kero tobeto kumulikira amagazeti elitkolia lero mwanchi murigeria nganchire ngweti ase gazeti ya Daily Nation page nintangane kero mulikibe gazeti yo amurikirite ngam nigo amaisonsi amurikirite ase ababonge kubwatikana nebango enya kero boiga amurikirite ase page yentanganinga anyamagega yaba Kenya korwa ebirero byabo niga babwatani korwa ase bunge enene asensemeri ya committee ya finance na boigo national planning babete bagutwara ege karobene ase kulendeli tukolia lero nigo muswada wichi besora beko kubekwa bosi we bunge ase ogosomwa gwa kabere chingake timu yo erabe yekobeka orobotirwa bobene bosi we bunge ase kulende omuri kibegazeti yakubolia nga ababunga bomba bagotegerera ebiriro byaba Kenya ndikikoba tokumulikira page ya 4 ya 5 na boye ya 5 nalimo ase okumulikira asoboime kulende ase page yo boigone mulikirite nga recommendation chiri babere bakorwa anene ase committee yabetege koeneke bene ngani go barachigutikalia ebango at 0 rate igonga babere bakorusia ebanga sensemeri yo mugati boigo asensemeri anigo banegetinga ase ebango ya motor vehicle asensemeri chigari ebege kurusigwa bene asensemeri ya eco levy nigo ababunge baganitie ebege kubekwa ase bintu biri bikorwa kurwa chense chirichesiko naboiga asensemeri yebango asensemo ya crude and edible oil nigo ababunge baganitie ebekego kenigwa asgoika ase kerengo geisano igoro yemia asensemeri ya VAT ase chi transaction nigo babete bagutuguterare isiko kegera nigo banegetinga niga ba Kenya barachikoba bagocandika bagutumika tatebe mpesa gusichi transaction wega sensemeri ya import declaration fee nigo babete bakwenekinga etikale ko babuna yarenge ekerengo keibere nukta isano igoro yemia sekorende nigo muri kibigazeti ya muri ketenga nigo ababunge korwa asensemeri ya Kenya kwanza na bigase obo mubuli bwa Azimio babete bagutwara ebikaro na barayi babo asikorende litukulia lero bachikoba bagutwara egikara sebunge nene elinde koba kuikirania amaganyo abo baigo ase page yo nige muri kirete abagavana batano nomo kurasi county abo babere bagutuguterare okugania ko murai wense gutwara chinkwana cyabo igoro yobonia bwamira na boigo muguka ya magaye county isato eyure county ya Mombasa Kilifi na boigo Taita Taveta gosieka obonia bwa muguka ase chinsemo ase kodende chinsemo chinde niko babere bakobeka amachika makongo ayo abeire kago enekenga obonchirelia bwabere bogokonga Ekero mulikiwe gazeti ya mulikirete mugavana wa county ya Mombasa Abdul Samad Nasser mugavana wa county ya Lamu mugavana Isa Timami asensemeri ya Taita Taveta mugavana Andrew Mwadime county ya Kwale Fatuma Chani na boye county ya Kilifi Gideon Mungaro ngati abali babere bagukana obonia obwamugukana boyigo mira Waigo ase page yintangani nemulikirete nakibono omusacho yomo aberega kwenyorera obobui aseke gambero kebetege korwa ogochikanga Elieta ali omwano yokagere koba oyoye korusigwa ase birth certificate ya maga ye DNA gokorwa gose test ya DNA gokorwa nabigo kwenekigwanga oyo taliere ise ase yaberiga kwenekigwanga nigo mwano yo arachikoegwa birth certificate enye page ya gatatu nemulikirtengane yo asoboime aboiga se page yo nemulikirtenga kyomo na chibi no monene Martha Koome
Habere gakoboria ababwatani korwa sensemeri ya Kenya Magistrates and Judges Association na boigo the Kenya Judicial Staff Association koboria ababwatani babo gose chimemba cyabo akoira na emeremo ayamagega yoko enekya ngango cyakabali omugiro kigose okorobekana kitariki 19 irire ritkolia ankyo asikore ne Mother Kome abere gakobaboria ko enekya nga kwirenera bali obokoreri bwabo chinga kibagendete kumurira omona chebino yobeteka gusiria obugima bwaye aboigo mwanchi murigeria ase page yentangani nemurikerete okina kwebango okokwa irere ligoriria mafuta dachikokina ase kerongo kemerongo ene igoro yemya page yemerongo ibere na yemo nemurikete ngane yasobo meboigo yokabeire omunyakerogo ase kiama kyo morai wense Dr. William Ruto yomanyikante na mudhama nigo bono abere gakwaliga ni bene Kalonzo echikoba tokoligereria ensemeri ye page ya 5 na 3 tumulikerengane yo asoboime agoska bosigo ikase page ya kabere nemurikerete opakoreri wichi county asiaberege korera kananga chi county chinyinge nigo chabere chigo twara pending bills magega yokoro kananga nigo bakorika usenigo bakorenta chiloya korwa aisiko abo bako bagambira ebina byabo ekikeirere ko bakana chibesa chekerengo kigoro mono asiene kiri ngati bali gutumika chiloya chiri ase county nabo igo chi Anthony General gosebi nambiroro bibwenete ogosonsorwa wetera asensemeri ya alternative dispute resolution asekorende ngani go babeire bagotumeka bobe chiloya korwa chinsemo chichesiko asindo chingamuri kibegazete ya murikerete gati yechi county anene county ya Nairobi yabeire ke gotwara pending bill ya 21 billion anene sebabeire ngamatuka mange barokanire ko Russia chiloya korwa chi farm chiri chesiko nabo gotumika chibesa chinyinge gosiko baka na chibesa chinyinge aina ramurikeire ase page yo ya kabere goska gosiko kase page ne ya 3 manchi murigereria ni go emurikerete nga kibono musacho yomo abeteka koenyorera obobuikorwa sensemeri ya Kisumu magega yokoene kigwa gose magega ye test ya DNA gokorwa na boigo koene kigunga talita tumwabo omwana w'emyaka kianda asomo na chibina Roslyn Aburi abeteka kurugo chika goche sensemeri ya Registrar of Births koene kyanga nkoena na bale birth certificate nya gocha ase omwana oyo erietelio lya ise litayororo asibabere bagotuguterale information yabetege kobekwa ase birth certificate yo yarenge chitariki ye 2025 cy'umutinyo kano mwaka w'ekirubere 2023 asibane kirenga nigo amangana ali kiregali atarenge ayekene nandi nigo alenge ayogo siria inara mulikira se page yo page ya 3 gazeti ne ya Daily Nation boigo ase page ya 4 aneli mulikirete amangana ye finance bill anena se ndoche bichebe kirega abu nomo Kenya abereka gotarere supermarket ensemeri ya Kakamega erinde kugora omugati ase wiki elia eta ase korende ngam nigo egati ya mangana abereka gotegererwa sensemeri ye finance bill anena se bango yomugati yabereke gotuterwale nabo gori omugati nigo rirachikoba ligotigara abuna lire yani gago chamagega yababunge korwa sobomo bwa Kenya Kwanza na boigo Azimio babete bakorangirwa na barayi babo na boigo gukwanira amaonchirilio ayobenete gukorekana ase finance bill aseri tukorerero mwanchi murigereria abarabe bagwikirana abo si bwebunge
Linda ko bagukwanira amonchereria yo inyora ngari tukoria rero nario ogosomwa gwe finance bill gwa kabere korabe ko gokorekana asense moya bakenya babere bakurira ababunge babo gwa kaisiko finance bill yo mwaka oyiga anene ekero muri kibegazeti ya muri kerete ase ebinto abiri byabere bikoleta omuchando gati yabo ebanga sense moyo mugati ebanga sense moye Kigali asekerengo keibere nukta isano nabigo ebango asense moye bintu biri bikorokora sense kiri chesko nabigo ebango ase ensemeri yechi transaction chigo kolekana ebyongati yabiri muri kibegazeti ya muri kerete ase page yo yakane hekero manchu muri gerede atogoska gobosyo goika ase epeje ne ya gatano ndorochenga abakenya na barobo nigo babere bakoimukerera igoro nabo igo gokorokorobekana ase baganiri ababunge kwene kyanga chinga kibago cyukwanira finance bill yo angobeka bale ebinto ebibira bibikoleta amonjiro lya kero babere bakurwa gose bagotumika elieta zakayo kobwatekana nga nogukina kwebango okukwabere gokobekwa asekera lituko aboigo ase page yo nemorikerete abarayibe chikanisa naboigo ebirengeri byabo kobwatekana ne finance bill yo mwaka bw'ikiri bubere 2024 bakoragwa no mo archbishop we county ya Nyeri korase kanisa yige Catholic Anthony Muheria oyoberega ko buri murayibwense no borayibwaye akoenekya ngotegera bale ebirero byaba Kenya asaberega koenekya ngaba Kenya mbali koyana wa Kenya tupumui kobwatekana nga nigo ebango yabeire gakoba asekerengo keigoro mono agoska basyo goika ase page ne agastano nalimo kertoro chenga omarai bwense ni gabete gakora igikaro kyabene anene ase omarai bwense nigo arachikoba gakora igikaro kyabene anene ase ensemeri ya Kenya Kwanza Parliamentary Group asense moyo burayi osase nyomba yo burayi yobone ne mimo cyo Nairobi mambe ya lero elinde gukwanira ababunge kubwatakana ne bilili ya finance bill yo mwaka bw'ikiri bubere 2024 nabo igo asense meri yo kongusana na kwaye gati yere osokungusana na kwabere kwakwanekigwa gati yere no mokonyi bo murayi bw'enseri gadigashagwa asikorende yaberega kororokana nga abali bale anye na Gashagwa abakoragwa no mugavana bi county ya Nyeri Mutahi Kahiga ningo babere bakoenekya tene ninga niko ababunge balingete gochigwa kaisiko finance bill eyera chikobage kubekwa bosibwe bunge ase ogosomwa wakabere boigo asensemeri yabarayi korwa ase enseme yo kwamereria serikali bakoragwa na Raila Odinga boigo nigo babiri bakoimukia ali bageriria bene ase gukwanira ababunge babo igoro ye finance bill yasibaganire bayetuguterare agoska busyo goika ase page ne ya gatano na kabere anige muri kerete amangana arengete obwoyo ase korende abalimi barachikoba bakonyora chinga kichingongo magega ye budget yo mwaka oyo iga akoira ni gwa magega ase abetege kona chago ase kerengo gichi billion isano nemo asibende kirengani gobona abalimi batachikoba bakwenyorera obwoyo bw'erigorirense obwari kwena nwane serikali ekyo kirachiko bagekwirira nga uchumi ya Kenya nechikoba yekoira na magega Haikaro muri kibegazeti yo amurikerite nga ase budget eli yaeta nigo babete bakobeka chi subsidy asensemeri yo bwoyo yarenge ekerengo gechi bilioni 15 nemo nukta ibere ase kulende bona iga che budget yo mwaka oyo iga chibese chabete chikobekwa asensemeri yo bwoyo ne chi bilioni 10 oiga se page yo ane murekerete ikiombe kyo gusangererie bango kiare nga kibono kyabere yakoegwa pressure nene asoko ene kyanga
asomotinyo yiga ngusangireria bare chibillion chimisano emerongo 55 na ibere ase korende ng'ansemeri ya kiare babwate a target y'omwaka oyiga yogoikerana chitrillion ibere nukta isano gosika busio goika ase page ne ya 5 na 3 nigo omuliki bw'egazeti yo amurikerete siasa aneno mugavana we county ya Nyeri Mutahi Kaiga oyoberega kogania omorai wense korangeria abasani bali baye barangenere agotiga konya korage byara gucha asomo konyi bomorai wense saberega kone kyanga nigo okoruta chinsa segocha asega shagwa korabe gokoreta ogwatananika ase kiame kyo kia UDA boiga sensemeri yokabeire omo senator Johnson Mudhama na kimwana bereka weso gevene na baigo gukwana nga nigo obubwatani bwaye bwabere bokuba obobe ase no muraibense Dr. William Ruto ase aene kiringani garabe gakuriga chinchira chingao anene ase ogosoa ase kyama keligia Kalonzo hikigia Wiper linda kwene kyanga ngogenderali gutinya siasa chaye manchi murigereria ayonara murikeire egazeti ya Daily Nation otaka kwemanya mange na bogo egurire gazeti eyo elindobe ko gwesomya asobwe mekondo manchi murigereria tanso asomotimo komoke igonko irana ndobe to kumurikira egazeti ya The Standard. Ndizi TV obwansu bwomugusi Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme kuchisibika kabisa kageteboli chisibyo gosibya eng'ombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwenge sabuni ke kakwe chianga chitsikale tata atali angara ngosibya njombo minto abo konguna nyorire ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana poro nataka ngandi sabuni yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifatara yamabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali wanya ko iwana kemo ana kemunkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe ono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata abane koruko eduke yego enokem agirofet ego toka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche rengi yaga iga ngokeye omuiri getakagura nere nabugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bono chiane chiri iga nepeti na kicho chikagara echiane tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mwaga misati amalyogo ye chingoko ndagera wateba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekene bono nenda no kinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se boka yawo yango nyoliga neligo lilyabo taligo lilyo kwa boy neligo liligo kwa no mubuko omugaka misati na maene amusi wataba no enokem agrofet tinkoliye balieteli ayenda iga enokem agrofet diabo diasoire misweti kangenda inchikoliye bona konko ende ndora mungina malisera buli oli mugondo ende motebi ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malyo gaya none ndagera yechingoko echi namaine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society
eyuerange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell petrol station eyukale ya Karukiru Falcon petrol station. Bono niko bachakira urusagi rw'aborondorogia imiye chinsamo chiri cha Yogo ange na Yogo primary Wigo na buku bakira Eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule niezeze zile vitamini nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wochoganya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio iyo egasoka amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na Wigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia ekyo kibosoka kibice chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya iyo erengia asemesangerekano banyole asenyumbere ya Twin Towers lirongo lya 5 na 2 yani 7th floor ibiyumo cyokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Pure Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amariogo yemete mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire a abuna arthritis, oboroiro bweskari, high blood pressure, UTI, ulcers, asthma, hemorrhoids, fibroids, prostate enlargement na gukwa endurume. Boigonkwena na bale amariogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorora rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolya amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu, Gose, Mombasa. Umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litkoria Jumanne imeyomo Chobosongo omubagani o Capitol lirongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority.
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kigima omwanchi omurigereria nigo tugenda gusanga ime omurubiri bwensa kia bono mambia tugenda kumulikira amagazeti yeritukoria rero ekirongo kwarigania asentunde yiga tobeto kumulikira egazeti ya The Standard ekirongo mulikira egazeti yo page entangani nigo mulikibwe gazeti yo amulikirete ekirero kia baboraka babere bakubulie serikali koene kyanga nkorigereria bali amachiko ekero abantu bakoegwa chi license nabo igo gutwara chibundu kekero yaberege koene kiwanga igekora kia bwangu igekebetege koene kigwa asike gambiro kia makadara ekyo kererete omonyanyimbo oyomo ku mwaka amasasi ose kumorasa omonachebi na Monica Kivuti ekero muri kibigazeti yo amurikeretenga nigo ebi na gwetania chiribunye byabere bikobe kwa bosi bwike gambiro ko bwatekananga no gutumika chibundu kibobe ekero yaberege koene kiganga abantu chimisano ne 50 nigo babere bago siria amagima abo ko bwatekana no gutumiki obobe bw'echibunduki Kwega page yuentangani anigo emulikirita mangana lingete siasa kero mulikiwe gazeti yo amulikirite ngakyo muchanda obereko enekigwa asensemeri ya Paradise kera mulikirite nganinki gekoirera agashagwa se okora lyebene omorobelio o 1 man 1 vote 1 shilling ekero mulikiwe gazeti yo amulikirite ngagashagwa nonya nogwa kwa korwa ase ensemeli ababwatani be serikali abo barange no murai wense anigo agenderete no morobelio yo ase akwero kanga erene village agosero no munyakenyoro ekere yarokanire nganigo ataraba kagwikirana ase emirobelio yabereke gokorekana ne serikali anenege koragwa no murai wense page ya 5 na 2 ane mulikirete engane yo asoweme aboigo ase page yentangani ne mulikirete ngakibona bakenya babere bakubuli wa wesoke bene anagwikirana bosi we bunge nene ase okorobekana kobwatkana no gutuguterare finance bill aso mulikibigazeti ya mulikirete ngam agati ya maunchirilio ali abakenya baganitie akorekane ngamona ebango asensemeli yomugati asekerengo gya 15 ne mugore yemyana bwa asensemeli chigali ebango yekerengo k2.5 igoro yemya Haboigo asepeji yentangani ne mulikirete nga kibono omunyankongo asensemeri yesaga ya Westgate na kibono abere kagusiria obugima bwaye na boigo gotiga amangana amange ayo atabete kagosoke wanganiga bere kagusira no bobisi obonge peji ya 3 ne mulikirete ngane yo asobwe boiga sepeji yo ne mulikirete ngaki abarai korwa ase orogongoro lirwa coast babere bakoeneke ngati bali gochugikirana egekaro kia bene ase nyumba yoborai enene asugukwanera amangana yobonia bwa mugoka Koskabusio goika ase epeja ne yakabere nerengete amangana yobo chenu asekolende abayibuli babere bakoboligwa koeneke ngoira bale abana babo ase chinyagitali chire ange elinde ko enyorera chanjo ekyo abana batabete bakoenyorera ase yaberege koeneke anigo chikaunti chinyinge chabere chikoegwa chanje yo anena sensemeri ya polio na boigo BCG akera mulikete county ya Migori yabage koegwa chi vaccine amutinyo 12 omutenyi ogatano nalimo chitariki 12 boigo ase page yo ne muligerete ngakibona abarayikorwa ase chikanisa babere bakobwatesia aba Kenya anene korwa ase wizara liyo bochano koeneke nga abana banyaruka
ngoigo bari vaccine aneneli yaringete gutanga oburiro bwa kansa nkero muri kibigazeti ya muri ketenga aso mwaka bwechiri bubere na 19 nige serikali ya chagete umorobilio bokwena na chi vaccine cha cervical cancer ase chi dosi bere ase dosi ntangani umwana ari kwimukia aso munyaruka ari kwimukia egetambukiro na kwenyorera chinga kyabere ga wikia emyaka 10 nabo igomaiga yokonyore dosi yentangani mitinyiga 5 no moge koera amanya konyora ya kabira sekulinde bamurikete ngabona iganigo abarayibe kanisa babere bakoralie bene nganere buya abana banyeruka babe bakwenyorera vaccine yo ase ogotanga kurokonyora oburere bwa cervical cancer boigo ase page ya gatatu kerongo ikagwika ase page ya gatatu ni murikerete na kibono ensemeli y'umunyanyimbo mu Chief Inspector Stephen Lelei oyo kabeire boigo mu OCS asigeta seni ky'abanyanyimbo kya mulolongo na kyabeteka gosiria obugima bwaye ekero muri kibigazeti ya muri ketenga no gwako konene ekero muri kibwa mangana aro beretene sosiaye agochigukwanira naye maseyemo obakagosiria obugima bwaye bataraba bagokora enkwane iyo ekero negetinga nyagosira Stephen Lelei nigo abeteka gusira ubugima bwaye ritkoria Jumamosi kubwatikana nganiga bwate umuchando ase nkoro yaye ase kulinde konyora nigo abereka gwanchira nago tuara interview negeta senige TV ekemo elinde ko tuguterale chinkuma gose amamocha yo konyora beirega kubekerwa ase okumusadelia elieta ase korendo beire kago kana gukwana nechinyomba cyobara lyasege getambe ase korendo konyora erule nabo igogoso kya obubisi kirabete ogwa kwa konene chinga kyabete gusiria obugima bwaye nabo igo ataraba akagosokia obubisi obwo oiga se page yo ya gatatu nigo abisi ya Director of Public Prosecutions yaberege korwa ogochika ase okobeko byara komo PA hoyore omoiri ase omorike botambe ase amangana yechinsekere cha East Africa abdi Dubai ase okomo tachiranse omonyaruka omonyaruko yore gokora emerimo ase omochobo sensemeri ya Kilimani imeyo mochi o Nairobi agoska busigo ikase page ne yakane ne muri kerete igoro yamangana aringete finance bill ase korendo muri kibigazeti ya muri ketenga cyaba Kenya ababere bakobori gosoka bene nabaigo goikira nabosi webunge ase okorobekana alinda kwane kyanga ababunge ngwa kabalisiko omuswada oyo olengete chibesa ase mwaka bw'ekirubere 2024 ekero abayigereri bo bwene bwamwanya abantu bagendete korangilia abakenya gwesokia sobunge ekero babere bagokwanira ng'anigo eserikali etaraba kegotegerera ekerero ky'abakenya likali abonigo bagendete komenta ebango ase kerali tukasikorinde baene kyang'anigo abakenya chinga osaba bunge chinga kibarabe bagukirana ase bunge litkulia rero babe bakumerana n'abakenya bosi we bunge yo nabo igogo tegerera ekerero kyabo hagoska bosio goika ase page ne ya gatano nalimo nige muri kiretenga kibono muraibense Dr. William Ruto aberega kororokana kurigia ababwatani abaya anene ase okumosira asobora ibwaye ase tamwe ntangani nabo igo akorosia bene gotingia siasa anena sokwerobelia obosi bo bochori bo mwaka bw'ekirubere ne 2022 ekero yaberege kororokana bali babere bagukwanira engane yo ng'amono mubunge Gitonga Mukunji oyoberega kwenekia nga ekerenga gose emereme menene yo muraibense na kwenekia nga obeire gakorenta abakenya amo asensengima nabo igo boikirania amagenderero boigo
muri gazeti yo na muri kerete agati y'abagavana bari ababiri bakororokana ku mubwatesia Omorai Wense ngamo no mugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga, mugavana we county ya Kakamega Fernandes Barasa, na wige county ya Meru Kawira Mwangaza, na wige county ya Busia Polo Toma, ne county ya Machakos Wavinya Ndeti. Abungati ya bali babiri bakororokananga gusimura ibinsa biri gakororokananga obiri gakubalenta ange linde ko inyorera obubi ya sobocholi bu mwaka wikiri bubere emeronge bere naisano naibere. Akatogo skabasyo goika ase page ane ya gatano na kabere ne mulikirete ngaki omokonyi bu Omorai Wense Rigathi Gachagua agendete gukora siasa chiaye anene ase orugongo rwa Mount Kenya kero abiri gakororokana butambe kwegerera omurobelio o one man one vote one shilling no nyanga obere gakonyoro gwachecheri gwakorwa ase ensemeli serikali ya Kenya Kwanza abo igobere gakororokana nga gutarira orugongo rwa Mount Kenya sabiri gakororokana nigo agendete kolenta ange abantu bali borugongo rwa Mount Kenya chinga kyarokanire agakomochia egati y'ababunge naboigo abawaziri abo bagenderete kumurutira chinsase ase chitaro chiaye naboigo asumurubilyoye asabere gakoene kyanga nigo erabeire egakobera ase siasa ase gikegetambe na nigo abwatekerenga kyogotinyia siasa chiaye anene ase arokanire kagosirwa negati y'abarai bande umunsi murigereria ase page yo ya gatano na kabere ntongo ikiromo elio boko murikire gazeti ya Daily Nation ase koren gazeti ya The Standard ase koren na boko enyorere gazeti yo obe kowe somya amange kondo umunsi murigereria abuna nagotebya bukarenga kekoraga ensa eyemone nusu anto chiko batokumirana nabageni baito ase studio abutorabe togosangana barabo semambia yabona igachinga kibarabe bakumurikira oburire bwa sikosel anene keralitkolia ankyo aturabe tokumanya omwanchi murigereria igoro yobureiro bokorende mbabe bagotonekelia bene akibabiro berete bwikirano ase oburiro bunto togosanga amangi omwanchi murigereria ekeruturabe togosanga na Dr. Deborah Omedo oyole oncologist na baigo ntabe togosanga na Ombasa Phyllis oyobere gakoba omubui asensemeri ya sikosel tiatosa asensema ya kabere ya studio atoko irana ntobe togosanga n'abageni baito kondo manchi murigereria ngo kwenyolia nga omoroberio o tap tap no genderete onyokoro mumenye ase chinse kircha Michael nabogo tomachibesa chiago gwetera ase app ya tap tap aso asensemeri ya Google Play Store download app ilia atumeka a promo code ya Ndizi TV ase $5 gutuma ngwenyorero le $2 200 tiatosa sensemeri ya kabere studio tuimanye igore ya tap tap. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia Tap Tap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia Tap Tap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download Tap Tap Send kutoka Google Play au App Store. Tap Tap Send. Send more, spend less. Esukuru yokwegelia Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi